Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat naggapo iti pagayam tayo, arag pailingad iti nagan a Carol, manipod iti bengget. Kastiman ti konana. Dear Mr. Lonely, konsumisyon ko ti asawak, gaputa na pagklan a babaero. Bueno, papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ti pagayam tayo, ani Carol, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay akas jay ti anak yu, tatang. Siya ko, unti dumaw dawat iti pamakawaan anak ko. Bagbaga akmat ti anak ko. Hanggang awan dengdenggan na. Ay ayat akunay ti anak yu, tatang. Kadyak kayat nga agsina kami. Day tamat ti ibagbaga na kanyak, anak ko. Di namat laang kayat nga agsina kayaw. Ngamjak maawatan, no apay nga agbababae. Marigrigatan akong, tatang. Di ka madanagan, anak ko. Kanayon ko abagbagaan ti anak ko. Agyaman ak, tatang. Kat pasensya kayo lakuman. Tada kayo ti pangibagbagak iti parikot ko. Awan problema di ta, anak ko. Umasideg ka laang kanyak. No kasta nga da parikot yu kanito ne. Diyakam mo no anya ti impakpakan kan kaday tato ni. Agdadata lang aruda na babaero, ngam saan mo pailaang amasinaan. Mama, liman ti anak mi. Kasano ko maasinaak ngay? Baybay amlat tang arudan agbababae. Bayan nyo ditan nga aramidan na ti kay kayat na, mama. Ay, diyakam mo kan kano apay asaan mo amasinaan. Tunggal komprontarat mat ngamin. Kat kunana asinaan ng ti babae na. Kaputa, da kami kano ti pamilya na. Da kami ti pilyan na. Anya aya ti problema ti asawam. Anya pailaang ti sapulan na kan ka. Kat dakdakkel pa'y ti maipaspastrak mo akwarta ngam iso. Talaga siguro akatatao na ti babaero, mama. Kasaum ngamin ati asawam, nunasken abalagam, aramidam. Sige, mama. Kasaritak ti asawa. Ala, agtugaw katamangantan. Imo nang dagiti ubing, tada sarek da iti pagadalan. Imamangay. Ne, aday tamat gaya man ni mama. Isun ti umululog iti agdan. Mama, umay kayon, tamangan tayon. Napunasan ti ganas ko amangan. Umuna kayon, sumaruno akton. Agigidan tayo, mama. Di ka kayat akasango. Mama, anya ka din day ta pa nagsasauyo. No si kakat kay kayat mo akasango ti asawam. Saan kanya, Carol? Sige nga rod, mama. Sumaruno kay ton amangan. Talaga anagmadi ti panagsasao kanyak ti inam. Paspasensya amla ko man ni Mama Tony. Amo ba't ti makagapo? No apay akas jay ti trato kan ni mama. Saan mo nga irason ang ti inam? Gaputa sipod pa'y. Saan nakakayat na parakin ka? Amo mat gayam asaan nakakayat. Ngam apay nga inyad addam payla ang tinagaramid iti banag. Akarkaro apang guraan na kan ka. Huston, jakon kayat apagsaritaan taday ta apanak. Carol, apay akaslan nagunagman ang ti pampanunutam. Pimasyar ngamin ni Mama Ijabalay. Kakaasi akmanan ama ipit kadakwada ka ni Tony. No apay mat ngamin akas taunay ti panangisakit mo kan ni Tony. Saan kumat nga isaksakit? Jak lang amin kayat nga agsina kami. Bili bakit di ay ti kinamartir mo? Saan ka di nga uray dya inalam idi aparaw awir iti anak yo? Kat pinabain ha? Dayta ti agpayso. Ngam awan sa bali anang ibagaak iti dayta no di si kalaang. Gapo ta mabuteng ka amang ibagakan ni mamam? Sigurado pagsasawan na ni Tony iti saan amalamlamot ti aso. Kasta ti rumbang ka ni Tony. No maminsan,
Baybay aklatan ni Tony. Ngamin, saan ko ang maipaay ti tarigagay na maadaan iti anak a lalaki? Kat, day ti rason na tapno ag babae? Sala ka no sumardeng iti kalukwan nga aramidan na no maipayak iti anak a lalaki. Apay aya, Carol. Saan mon akayat ti agsikog? 5 ti anak miya puro babae, Lulu. Anya nga iti ammom, no lalakin tun ti sumaruno. Nalipatam ka din, anarigatanak anaganak iti naudi a panaganak ko. Iso akas lamabutang akon nga agsikog. Kaano ka di nga agawid ni Mama? Apay, kayat mo na pagawidan ni Mama. Kaslamat ngamin kanayon asip-siputan na tigaraw ko. Isaksakit na klaang ni Mama. Gaputaam mo na ti aramid mo. Di ta ka di manan ti pagturungan ti saritaan ta. Katagpay sumat saan ka di? Amom, naibaga kun ken ka. No maipaayan nak iti anak a lalaki. Agbalbaliwak ang mamimpinssan. Amumat amabutang akon nga agsikog, Tony. Anya ti pagbutngam. Ospital mo ti paganakam no bilang. No kasta, kayat mo nga igasang gasat ko ti biyag ko. Kayat ko launa ti maaddaan iti junior. Day ta ti ipakpakaasik ken ka. Ngam apay kas la nagrigat apat gam day ta akid daw ko. Talagang nga awan manaknakam ti asawam. No talaga nga'y ayatan na ka. Saan na nga ipilit ti may sa abanag apagpaggadan ti biyag mo? Mama, kasla kayat kon apat ganti asawak. Barang iso ti pagbaliwan na. Anya, kano ka di apanunutom at ti bagim? Ti bukod mo apagragsakan. Saan kat ati asawam latan ti pampanunutom? Mama, oray siyak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak a lalaki. Ngam iha, amumat nga agpagad ti biyag mo. Kan kinunam idi, apulusan asaan mo akayat ti agsikog. Idi ta, Mama. Ngam ita, nagbaliwan ti panunot ko. Kayat kun ti makigasang gasat. Saan nyo kadimot akayat ti maadaan iti lalaki nga apo ko? Kayat ko, iha. Ngam napatpatag ti biyag mo para kanya. Sandak apakadanagan, Mama. Patsyag akabaalak manan ti agsikog. Anya? Anya? Kunak man numabutang kan nga agsikog. Oray maudin a panagsikog ko, Lolo. Anya ti amok no lalakin ton. Kita man nga agpaiso day ta panagayat mo iti asawa. Barang isumatan ti pagbaliwan na, Lolo. Barang no adda pa'y panagbaliw na. Mangnamnamak nga agbaliw ti asawak. No maitad ko ti arapap na maadaan iti anak ka lalaki. Ay, Bili, baka talaga kan ka, gayam. Nagswerte mo tanda dya Tony, tasi ka tinagbalin nga asawa na. Agpakada ako iha. Umayak tumanan pumasyar no kailiw kun tumanan dagiti apo ko. Agyaman ak iti panang pasyaryo kada kami, Mama. Awan na nyaman na, iha. Ipatulod kayon ka ni Manang Lira ija paradaan ti boss, Mama. Saanan? Kabaulak mo't. Saan, Mama? Ni Manang Lira ti mang bit-bit iti awit yo. Ala, si kaman laangan ti bakam mo. Naitulod mo ka din ni Mama. Juan, Carol. Anya ti bagbagakan ka ni Mama. Nagdamdamag. No kanayon kayo nga agapak ka ni Tony. Kat, anya tin sungbat mo. Sa anaklatan ang nagistorya iti pagdanagan na. Isupe apang panunutan na. Nasayaat mo't nga rod. Kan imbilin na kanyak, asaan ka kano abaybayan. Numabalin, saan na akayat nga agsikugkan. Sapay la kuma. Tanukas pangarigan agsikugak. Patgan mo't ti Diyos tinabayagan at arigagay mi.
No kasta. Kayat mo pa iti agsikog. Uray maudin a panagsikog ko manang lira. Ay, makapadanag mat lang nga rod, Carol. Malagip ko lakat nga rod tirigat mo, idi nagpasngay ka. Sana kapakadanagan manang lira. Kabailak da ito eh. No kasta, masikog ka bakit? Wanla kay kagap-gapok iti ospital. Ay, no, sapay ako matalalakin bakit? Agkararagta. Asapay la ko matalalaki matanda ito eh. Wan bakit? Kat siyak na tan ti kararagsakan nga ama no maadaan na kiti lalaki nga anak. Tin karim kanya ka. Agbalbaliw ka no may payan ka iti lalaki nga anak. Wan bakit? Promise! Wen mama, pudno ang masikuga kun. No kasta nga rod, saan mo aliw-liwayan ti kanayo na mapanagpa-check up iha? Wen mama, saan ang masapul nga ibagayo? Tayso at talaga ti aramidak. Nasaya at mat nga rod. At sapay la kumatalalakin da ita. Sapay la ko mama. Anya ti planom iha. Ipa-ultrasound mo tapno maamwam adakos no lalaki wenno babae. Saan mama? Kayat ko a surprise. Mala makaamu ka nga rod no day tati kayat mo. Basta saan mo abaybay antipagim. Wen mama, awan pagdanagan nyo kanya. Ay na, madlawan ti tiyan mo. Makapa-excited mat lang arod. Wen nga rod lulu. Uray siyak. Kasla kayat kun ama-amuan no babae wano lalaki daytoy. Sapay la kuma, talalaki daytan. No lalaki daytoy. Siguro, agbaliwan ang mamimpinsan ti asawa. Nga ta, kasanon no babae? Ha? Saan nga agbaliw? Kasjay? Diyak mo, lulu. An-ano samlatan? Tunggal at damaamuam nga aramid na? Isungarod nga ikarkararag ko. Alalaki ko matipas ngay ko, lulu. Mabalin mon samot ng agpa-ultrasound bakit? Tapno maamuantan na babae wano lalaki ti sikog mo. Diyak kayat, Tony. Kayat ko ang maamuan tanto. Into nagpasngaya kon. Nga magagaranak nga ruden. Agtutor ka. Kayat ko a surprise. Noon niya ti gender ti pasngay ko. Alaman langan, naisot kayat mo. Kasano no babae man ang ti pasngay ko. Saan na kumamata dismayaan bakit? Saan ka kadi asumardang iti kalukwam? No babae iti pasngay ko. Tiyak kaya ta dahil tati pagsaritaan ta. Amang ano niya pati agbalin nga epekto dahil ta iti sikog mo. Nala, maturog takit din. Anay ko, Tony. Aga nakaksamatan. Agring ka, tamapantay di ospital. Kasta ka di? Ay, mabit lang nga rin sa ganak ilugan. Tuktukom nga rin ti kwarto ni Manang Lira. Iso ti kadwa tama pa ni di ospital. Uwan bakit? O niya, kabaalam ka di pa yung ebturan ti sakit ti tiyan mo. Uwan, basta darasam laang nga isagana jalugan. Alang rin bakit? Apaman ang may saganak. Sublian ka sa kruyan, taipan ka itilugan. Ay napakit, lalaki timpas ngay mo. Awan nga rin lakay. Kamaw dyanan na. Naipayan kamatlaangan iti lalaki nga anak. Kastig, hayam tirik na ti adan junior na, bakit? Namnama akong ti panagbalbaliw mo, Tony. Win, namnamaam na itabakit. Siguro, no makita ni Mama ti panagbalbaliw mo, agbaliw mo ti trato na kan ka. Jaglam mo. Ang makita kiti inam kat kaslawan na saya at nga aramid ko. Mapamasol mo ka din ni Mama. Uray pa nga taawan dakas nga aramidag. Iti kaano man, saan nakamagustuhan ni Mama kas manugang. Atap mo lang ang dayta, Tony. Ngam no makita ni Mama ti panagbalbaliw mo, imposible asan nga agbaliw ti trato na kan ka.
Hello, everybody! Ayan ti apukok. Mailiwak manan iti lalaki nga apukok. Adda kayo matgaya man, mama. Imo nagaklatan ata nakalukat matirwangan. Ayan ti apukok, iha. Patpaturugan ni Tony ija kwarto, mama. Anya, ni Tony ti mang patpaturog. Wan, mama. Milagro, tamaanusan na ti agaw-awir. Wan, mama. Dakalan ti nagbaliwan ti asawak. Agpaiso, Wan, kunak tumat, mama. no kasta, pinaypaiso na ti nagbalbaliw. Wan, mama. Nasaya at matngarod no kasta, iha. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon, mama. Sumarununtun ni Tony, intun mapaturog na ni baby. Nasaya at matno ko naman nagbalbaliwan ti asawa, miha. Wan nga rod, mama. Nagpaydo matiragsak ita ti asawak. Bakit? Napaturog ko ni Junior. Umay ka nga rodan, tagsasangot tayon kada mamaamangan. Ay, umuna kay latan bakit? Abangan mo, di nakayat ni mama akasango. O may kakit din, tagsasango tayon. Agpaiso, mama? Kayat da ko nakasango? Kayat mo ka di tayo babawik. Ha? Umay kakit din, Tony. Tama nga no, agbaliw pa iti panuunot ni mama. Ita, awanan ti dawatak pa'y iti Diyos, Mr. Lonely. No nagparparikutak man iti kalabas, naggimusin da jay aparagparparikot ko. Agyamanak, iti panangidrama yo, iti pakasaritak. Ti pagayam mo, Carol. Agyamanak met pagayam Carol, iti daytoy apakasaritaam. Ala, ti makunak, awan agnanayon aladingit. Amin aparikot, adda solusyon na. Adalaan kada tayo amang birok iti umno a solusyon. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ni Carol, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay panagdengeg.